Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Saiful Rizal dari SMK Nurul Barki. Di sini saya akan mencoba untuk memperlihatkan hasil kerja saya tentang simulasi mesin CNC menggunakan numeric 808 dari Siemens. Berikut dalam aplikasinya. Kemudian seperti ini. Kemudian kita pilih mesin yang sudah saya siapkan. Kemudian kita klik start. Berikut adalah tampilan virtual dari mesin Siemens 808. Pada kesempatan kali ini, kita akan mencoba untuk membuat program untuk gambar kerja berikut. Untuk mengerjakan gambar kerja tersebut, ada beberapa pekerjaan. Sebelum kita membuat program, kita harus meyakinkan bahwa tool yang akan kita gunakan sudah sesuai dengan kebutuhan. Kita klik offset. Di sini ada beberapa tool yang sudah saya siapkan. Kita harus pastikan bahwa tool ini sesuai dengan kebutuhan kita. Yang pertama adalah end mill dengan diameter 12. Karena ini radius, jadi kita input separuhnya saja, 6. Kemudian end mill diameter 10. Kemudian end mill diameter 6, kemudian NC drill diameter 10, selanjutnya twice drill diameter 4,2, dan yang terakhir adalah tab M5 kali 0,8. Jika tool ini sudah kita set sesuai dengan yang kita inginkan, kita bisa melanjutkan dengan membuat program dengan klik program. Akan tetapi, pada kesempatan kali ini, saya hanya akan memperlihatkan hasil simulasi dari program yang sudah saya buat. Sehingga saya langsung masuk ke program saya klik program manager, kemudian saya pilih tugas saya, tugas drilling Saiful, input. Nah, di sini adalah hasil program yang sudah saya buat. Ada beberapa bagian untuk program ini. Yang pertama adalah bagian awal, kemudian bagian flash milling, kemudian bagian R&D atau CHR, selanjutnya bagian 3 adalah rectangle pocket, dilanjutkan dengan circular pocket, kemudian contour milling, yang keenam circum slot, yang ketujuh center drilling, yang ke-8 deep hole drilling. Kemudian yang terakhir adalah pekerjaan rigid tapping, dan ditutup dengan program penutup, gerakan akhir berhenti. Cara untuk mensimulasikan program yang sudah kita buat adalah dengan cara klik simul, kemudian kita atur frame rate-nya ini ke 100, kemudian kita klik auto, dan kita klik cycle start. Berikut adalah simulasi pergerakan tool yang memakan benda kerja. Sambil melihat pergerakan tool ini, kita bisa sambil memantau kolom berikut. Jadi kita bisa lihat programnya sudah jalan sampai N berapa. Ketika nanti ada error, biasanya di sini akan menunjukkan errornya berhenti di program keberapa. Sudah selesai, kemudian cycle start lagi, bagian CHR sudah kembali, kita cycle start lagi, kemudian pekerjaan membuat rectangle pocket dilanjutkan dengan circular pocket, dan dilanjutkan dengan pekerjaan membuat kontur. Kemudian kita klik cycle start lagi untuk pembuatan slot, circle slot. Kemudian kita klik cycle start lagi untuk pekerjaan center drilling. Setelah itu kita klik cycle start lagi untuk pekerjaan deep hole drilling, dan yang terakhir adalah pekerjaan rigid tapping. Kita klik lagi. Nah, jadi berikut adalah hasil dari program yang tadi sudah saya buat. Begini penampilannya, hasilnya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.